No nii, tere tulemast tagasi, olete meiega Rogue One esimesel mängul sellel aastal, mis toimub õues Halingal. Ja meil on siin täna platsis Martin, Toni ja Sander, meie tavalised saatejuhid. Sander võttis täna midagi erilisemat kaasa. Sander, räägi natukene sellest. VFC AK esimest korda väljakul. Pole kordagi ühtegi lasku teinud, väljatud tühjad paugud kodus. Et kui temperatuur ei soosi, siis oleme otsustanud AP adapteritega täna lasta ja vaatame, mis saab. Viimane kord läks suht pekki, kui pumba. Samal ajal üks vend õpib, kuidas tööriistu kasutada. Ja, et täna peaks suht fun tulema, et eks ole näha. Räägi sellest sumpsist. Poisid ütlesid, et sumps on sama suur kui su riist, kui mitte suurem. No veits väiksem kui minu riist tegelikult, aga noh, see on mingi 5K muu Putniku Tracer, et suht hea ikka siuke mõnus scan, et siit Spitfire on sees. Ja noh, ikka korralik siuke jäme loom, pole midagi öelda. No tõesti päris väga. Aga ainult see häirib, et see on lambist hall variant oli. Et selle peab millegi kuskil spreegi üle tõmbama. Ja näita võib-olla lähemalt vaatajatele oma adapteri asja ka. Kõik ei pane siin valmis. Ongi. AEG salved lähevad plug sisse. Muidugi Magpulli pistolgripp ka, ei saa mainimata jätta. Ei saa mainimata jätta. Full Zenitko. Toni juba naerab selle kõrval. Mis see Magpull on? Flex. Aga jah, Zenitko furniture kõik äge. See on ainus asi, mis mind häirib. Et kuna ma AK-dest midagi ei teadnud, siis tuli üllatusena, et tavalisel U74-l ei olegi seda kuradi küljekinnitust. Ja nüüd peab mingi sükse rondaga laskma. Tellisin uue dust cover'i ka, millel on siin ka reil, aga see ei ole ilmselgelt kohale tulnud. Ja räägi meile, kui palju selline setup maksab? Mis see oli? Relv oli 5 sotti ja kes neid osasid palju need maksavad. Kõik raha läks ära. Näita seda teisest küljest ka nüüd. Sul on siin mingisugune Vortexi Red Dot ja taskulamp ka just. Vortexi Red Dot, Phoenixi lamp, jumala hea. See teeb kõik ööd päevadeks, et ei taha selle receiving endis olla. Bad day to be an enemy, ütleme nii. Aga et loodame, et peab vastu. Ma ei võtnud ühtegi varurelva täna kaasa, esimest korda. No eks neis, mis saab. Klassika, puhas klassika. Õnneks Tonil ja Martinil on vist kokku üks relv üle. Okei, no väga hea. Thanks sulle. Näeme väljakul. Jõu. No nii, ja siin on meil täna Martin, ka tuli Halingale. Martin, räägi, mis setup sul on? Täna siis olen ka GBBR-iga, aga seekord siis õige firma Tokyo Marui, mitte VFC on. AKX on see, ehk siis mingi suke peaaegu nagu AK105. SU vahepealne mingi riistand, modernne M-Lock süsteemiga. Aga mängime ka siis selle HP adapteriga, kuna täna on üsna jahe. Kuigi 4 kraadi, ma arvan, saaks musta gaasiga hakkama üldiselt. Aga kuna meil rohkem salvesid hetkel ei ole, siis ja mul on setup pandud M4 salvede peale, siis mul on endal lihtsam sellega. See on Raidu riist. See pole esimene kord, kui ma Raidu riista käes hoian. Et vaatame siis, kuidas läheb. Panin Scopecamiga ette. Rait A.K. siis meie reporter, kes on tiimi uuem liige. Et on seda 2 kuud seda relva ehitanud või rohkem, aga vaatab, kas saab mängu lõpuni mängida või ei saa. Või sureb kohe ära. Et õnneks on tagavara relv ka kaasas. Alati kandke kaasas tagavara relva. Aga mis furniture sul peal on? Mis see Red Dot on? Ja mis see siin on Raidu enda Vortex, ma vaatan, mingi mudel. Ma panin enda Olaidi külge. Odin Mini, väga hea relvalamp. Ja siis panin Scopecami, kuna võib-olla siin on õues natuke kõmmutamist. Ja siis taha tuleb ilmselt veel üks GoPro siia nagu, kas siis kumba külje pealt filmima või seda. Ja ees on Tracer, AETEC-i Tracer Blaster. Mis Tracer unit see oligi? AETEC. Nice. No näeb päris tummine välja. Mis kraadi juures nagu GBBR on siuke shaky veits ja miks te valisite need adapterid? No tänase temperatuuri juures ma arvan, et musta gaasiga saaks hakkama AK-ga, kuna AK originaalsalve läheb rohkem gaasi. M4 puhul on ilmselt kriitilisem,
aga kui relv ei liiga maha jahtub, ilmselt talle ei tööta väga hästi. Tahaks proovida 4 kraadi juures mängida, kuidas on, peaks saama hakkama, aga ma arvan, et kindel olla täna. Ilmselt on rohkem kõmmutamist, siis nagu, et asi normaalselt ranniks, siis paneme HP adapteriga ja no vaatame, kuidas läheb, võib-olla peab saapa ümber lülitama. Vaatame, kuidas läheb. Okei, aitäh sulle ülevaate eest. Mul on siis täna siuke plaan, et ma mängin Tagin launcheriga, millel on rail ka olemas. Rail töötab siis edasi, et siit saab seda pikendada ja siit siis paugutada välja. Siia käivad sellised master shot hülsid, padrunid. Siin on siis hästi palju viibisid, üle 40 tükki. Ja see töötab niimoodi, et paned selle sisse, kaitseriif maha, siit paned CO2 kapsli tööle. Näitan seda CO2 kapslit ka, see tuleb siis niimoodi, et tõmbad selle välja, siuke. Ja siis üks kapsel on umbes 10 lasku. Ja see on mul siis täna siuke CQB hävituspill. mis sa sekundarina runnid? Mul sekundarina on täna Traceriga Novi SSP 18. All on Valkyrie All-Light valgus. Väga sitt vana Tracer unit. Ja lisaks on mul pikendatud salved, kus on siis 50 shoti per salv. Ja mul on neid umbes 3 tükki kaasas. Sellel on siis fun mode ka. Siis lülitad üle ja saad siis nagu full autot lasta. Cheers! Oota, aga viimane küsimus ka, miks kilbi maha unustasid? Sest ma olen udu pea. Ma ei tea. Kuule, I run the rabbit sinna tuppa. Vaata 3 peale. 3, 2, 1. Hoian. Kummal pool teli? Tagumine vasak. Vasakul on? Tagumine vasak, aga siin ees on ka üks vasak minek. Sai. Ole valmis paremalt saama ka. Kaks maas tagant. Hoian tagant, tee vaadake ette. Seina tagant tulevad. Seal ei ole kedagi praegu, on pahas on. Sain ühe maha. Seal on. Granaat! Sain, hetk! Kaks maas. Parand teie. Seal võib-olla on. Seal on. Tuleb parem. Üks on seal taga. Seina taga.
Siit ei saa läbi ka, jah. Said! Hit! Sain ma. Sain ka. Surnud. Ei ole, kurat, saime vale, võtame samal ajal saime. Sorry. Otse isakasse. Mäng läbi! Seal on. Sain! Surnud! Valge lipp pisti. Kummad polnud ta? Siin on kõik. Sorry, vabandust. Parem on kohe ukses. Sinine. Oma. Siin. Sorry. Said maa, jah? Hea töö. Sorry. Sorry. Sa said sealt ka või? Jaa. Väga hea, siis ei ole minu süü. Jään munni täpselt selge rohkem Martin kõnd. Palun vabandust. Hit. Head tööd, tere! Sain! Surnud! Sain. Sain.
võta maha kohe, võta maha! Mine perse! Sain. Sain! Siit on miinus, sinine. Sinine. Miinus. Said pihta? Sinine või? Sorry. Oma sinine. Sinine. Said ikka pikk. Oli siin või? Palju pluss peal? Maas. Tagumine tuba, parem pool. Sain. Või see oma kuulija sain. Ma ei tea, saad aru. Lasin ise endale vist võrdega mõtte. Sander, see väike koridor vasakule. Vaata, see koridor siia vasakule. Seal on. Vaata sa sealt poolt, ma vaatasin siit seda selge. Mul on see Eestis 2400 tundi hoiata. Mul on 5000. Tule välja, siis me naerame sisse. Puts. Pusso vitt. Täiesti putsi mul tere vist küll jumal kurt. Ai jaa, tere. Kus me siit välja saame? Ma ei ole midagi aru. Kus välja saame? Siit alla. Tšau. Sain. Ai, turre. Üksi. Et ole õige. Lasen, pane munn ette. Ma teen lahti. Noh. Kus ta on? Seal. Tuleb. Oota, surnud laps. Sorry. Seal ruumis on. Paini.
Raisk surnud! Vastu sõrme! Rana on. on. Kindel, et tere, see on liiga haigene. Sportin tuleb ka. Jah! Siin. Sain. Seda valesse kohta läks. Sain. Vittu küll. Sain! Mine. Sain, hit. Seda sa vehid siin ahne. No tere, mul reaktsioonid nii jääd. Iga teise võin oleks kästi panna. Noh, kuul läme. Ma ei saa vaadata. See ei olnud või? Surnud. Seal jooksis välja ju, türa sa, las maha.
Salv. Jaa, vasak. Sellest kuradi... sain! Tule uuesti, ma panen filmi. Mingi 5 sammu olgu veel. Putsi. Vaatame siin. Sander, näed midagi? Jah. Kus? Kus sa oled? Kuradi... Ma panen äkki GoPro, kui katsu. Teeme ägedaid ka, teist või? Moja ringi võin teha, filmide teist. Pane alla, saad liikuda. On ikka see vasak aken. Jah. Ütlen ausalt, siis võib täitsa rahule jääda. Alguses ei saanud vedama nagu ikka ja liiga passiivsed olime alguses. See on ikkagi suhteliselt CQB mäng, et suht lühikesed distantsid, et kuradi kille sai, funni sai. Et noh, sai kõike, ütleme niimoodi. Et täitsa hea ala. Tuleks tagasi? Põhimõtteliselt küll, jah. Võib-olla varustuse natuke teistmoodi sättima, sest et mul kuradi reaalselt kasutuse näit võib-olla 2 salve, need ei saanud ka tühjaks. Aga no muidugi meetcap'id ka 130 kuradi BB sees, et ma ei teagi, ma ütlen ausalt, võib-olla kuradi chestiriga üldse ei panegi. Lihtsalt tuimalt salved siia pükste taskusse, ma ei tea, ala paned niimoodi ja 3 salve kaasas ja palju mugavam liikuda niimoodi, mitte chestirigil midagi viga läks, aga väga äge oli GBBR-iga, ikkagi nagu teine teema. Aga suht front heavy on see raskem, kui on see PFC. Nii, et GBBR oli see jah? Oli jah, aga nagu võõras relva selles mõttes, et aga sai päris hästi hakkama. Tummine tõkk, et kui tahate GBBR-i osta, siis ma soovitan seda. Tagasilõkk oli siuke pehme võit, onju, aga noh, see ongi, ta on rohelise gaasi peale ehitatud, et ei peagi lõhkuma nii palju. Ja väga korralik asi. Et mina jäin väga rahule. Et muidugi opp oli natuke paigast ära, ma ei hakanud seda sättima, võõras relv. Lühikese distantsi pealt lasi hästi, aga jah, kaugelt oli siis nagu veits raskem pihta saada, aga olen tool kuud. Ei, me saame relva kokkuvõtte teha, näed. Alustasime Zappa adapteriga, lõpetasime gaasisalvedega, 4 kraadiga AK, musta gaasiga toimib, ülikõva. Et näed, et APA adapter andis saba, siit salve kinnitus lendis minema. Ja noh, ma ei tea, sai kõige mehena lõpetada mängu. Okei, ja siin on meil organisaator ka, kuidas sinu vaatevinklist läks? Ma arvan, et täna oli hea mäng, et kui arvestada seda, et ütleme
külmad ilmad on vaata siiani olnud, on ja paljud ei ole julgenud tulla, sest tehnika peab ju külmaga alt, siis täna on nagu sihuke esimene päev, võiks öelda, et kui olen plussis, 20 mängijat kohal, ala uuendused, enamik on positiivselt meelestatud, siis loeme nagu asja hästi lõppenuks.